بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера суннат хьахор ду вай. 354 суннатех, окху шайх РагӀибас хьахош долчарах рогӀехь дерг 202-ниг ду вай. سنة التداوي. Дарба леладар суннат дуй, и дуьйцур ду кхо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, يحب للمسلم, бусулбачу стагана дезаш вара и боху, أن يكون قويا صحيحا معافى. И бусулба стаг ницкъ болуш хила, иза шен дегӀехь маьршо йолуш, могушалла йолуш хила, معافى, цамгарех цӀена волуш, шен дегӀехь могушалла йолуш и хила лууш дезаш вара и боху, бусулба стаг иштта хила. فعن أبي هريرة رضي الله عنه, оцу Абу ХӀурайратех лаьцна дийцина ду, قال, цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху: المؤمن القوي, онда волуш волу муъмин, Делах тешаш волу стаг, خير وأحب إلى الله, гӀоле ву иза, АллахӀана къех сов везаш ву и боху, من المؤمن الضعيف, гӀийла волуш волу муъмин вуй, оцуьлла гӀоле ву иза, оцуьлла Далла дукха веза боху, чӀогӀа волуш волу муъмин. Шен динца чӀогӀа верг, шен могушаллица, шен дегӀаца чӀогӀа верг, шен массо а агӀонца чӀогӀа верг волуш волу бусулба стаг, иза гӀоле ву, Далла тӀех дукха везаш ву иза, гӀийла волчулла делахь, и муъмин хилар бахьана долуш, Делах тешаш и стаг волун дела, وفي كل خير аьлла. Амма и чӀогӀачунгахь, оцу гӀийлачунгахь, шиннегахь а дика болх бу цара шингахь аьлла. ХӀунда аьлча муъмин волчу стагера вониг долуш да дац, амма чӀогӀа верг гӀоле хӀунда ву хьуна аьлчи, и чӀогӀа верг оцу гӀийлачулла пайденна алсам хуьлуш ву иза массарна. ДегӀехь могушалла йолчуьнга, шен дегӀехь могушалла йоцучуьнга ца далург ма дало цуьнга. Таро йолуш волчуьнга, и таро йоцучуьнга далуш доцург дало вукхунга. ДегӀехь ницкъ болчуьнга, и ницкъ боцучуьнга ца далург дало цуьнга. Иштта кхидӀа ду-кх иза. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, оцу чӀогӀа болчу бусулба Делах тешаш болчу муъминашех дойла вай. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, и элча иштта вара хьуна боху, يحرص على كل ما يعطي المسلم هذه القوة. Бусулбачу стагана и ницкъ лур болуш долу массо а хӀума, оцунна чӀогӀа сутара вара и боху. Цуьнах ду хьуна боху, أنه كان يأمر المريض, цомгуш стаге омра дора боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайна дарба лаха олий. ХӀунда аьлча и дарба хьан дегӀана хиларехь цамгар юха йолу. وينهى عن التواكل في هذا الأمر. ТӀаккха дӀанислур дара иза бохуш, и болх дӀатеттаре, эцу балхах дуьхьал вухатора боху цо. فعن أسامة بن شريك, оцу Усаматех лаьцна дийцина деана ду, قال, цо элира: قالت الأعراب. Акха Ӏарбой буй, оцара элира боху: يا رسول الله, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀай Делан элча, ألا نتداوى аьлла. Оха дарба леладай аьлла хаьттира цара боху боху. Дарбанаш лелор дацара оха? Ай, оха лечить ца дан дезий те? Оха лечить ца дича хӀун дара те? Боху маьӀнехь ду-кх иза. قال, пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: نعم. ХӀаъ, элира цо. يا عباد الله تداووا. ХӀай Делан лайш, تداووا, дарбанаш леладелаш, аьлла цо. Дарбанаш леладе боху, ай, лечить ца дойлаш, оьрсийн маттахь аьлча. فإن الله لم يضع داء. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, цхьа а цамгар ца йитина боху. Цхьа а цамгар ца йиллина Дала. إلا وضع له شفاء. Цуьнан Дала дарба диллиний бен. Ай, адама Дала зуьйш ду-кх, о дуьнен тӀе зе кхоьллина ду-кх вай. Хьо Дала зуьй цамгарций. Амма цунна дуьхьал хьуна пайда бо, цунна дуьхьал, цамгарна дуьхьал дарба доссадарций, хьоьга и леладайтарца. Хьуна гӀо до цо. Дала хьо зуьй мацаллица. И мацалла хьоьгара дӀаяккха Дала хьуна гӀо до юург хилийтарца. Дала хьо зуьй цхьа кхин цхьа гӀо бохку тӀебаийтарций, цуьнан дуьхьал кхечу хӀуманций хьо аьтто беш, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала некъаш доьхку вайна. Цундела цхьа а цамгар йоссийна яц боху, цхьа а сиркъо йоссийна яц, оцуьнан дуьхьал Дала субхьанаху ва таӀала дарба диллиний бен. إلا داء واحدا аьлла. Цхьаъ цамгар йоцург. Цхьа цамгар хьахийна. قالوا يا رسول الله, хӀай Делан элча, وما هو؟ ХӀун ю и цамгар аьлла хаьттира. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира тӀаккха: الهرم. Къаналла ю аьлла. Стаг воккха хилла, хенехь воккха хилла, дегӀан ницкъ эша а еш. И хьол тӀе ваьлла йолуш йолу цамгар эр ду-кх цунах. Ша цамгар яц иза, амма цамгарх тарийна ялийна, хӀунда аьлча цуьнан дуьхьал цхьа а дарба дац. ТӀаккха тахана юьйцуш йолу дукха, оцу керстанаха дукха хьехош ду-кх иза, къаналла дӀайоккхур йолуш долу хӀума лоьху, дарба лоьху бохуш, дукха болх беш бу уьш, оцу тӀехь инзаре дукха хан ю цара и болх беш. Инзаре дукха ахчанаш дайа а дайина цара цу тӀехь. Амма бакъду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа чаккхе а йоцуш, я тӀаьхьало а йоцуш долу и къахьегар дуй, къаналлех цамгар, хӀу я дарба лоьху бохуш долу, цунах паргӀатдаьхна-кх вай, хӀунда аьлча цуьнан дуьхьал дарба дац аьлла цо. И ца хилча, и хуьлийла яц, лелехчий карор долуш дац иза, цара мел къахьегчий, историна адаман хьокъехь таханлера зама кхаччалц мел дукха хӀума хууш ду. Уьш леха а лехна цара, таханлера дийне кхаччалц цкъа а цхьанне дена цунна дуьхьал дарба карийна а дац царна, мел даккхий ахчанаш а кегадарх а. Кхечу риваятехь Усамас ялийна йолу, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «تداووا», дарбанаш леладелаш, «فإن الله لم ينزل داء», Дала цхьа а цамгар ца йоссийна, «إلا وقد أنزل له شفاء», цунна дуьхьал Дала дарба доссийний бен, «إلا السام والهرم», аьлла хьахийна, валар доцург, къаналла йоцург аьлла. И ши хӀума доцург вукхарна дуьхьал массо а цамгар хьокъехь доссийна дарба ду боху Дала. ТӀаккха муаллифо боху, жайна яздинчо, «فبين» боху, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдира: «أن كل أمراض الدنيا لها علاج باستثناء الشيخوخة والموت». ХӀо дуьнен тӀехь мел йоссийна йолуш йолу цамгарна, цунна дуьхьал дарба ду боху. Ай, и тоялур йолуш ю, дӀа а яйр ю иза. Къаналла йоцуриггий, валар доцуриггий. «ففتح بذلك باب الأمل», боху, «أمام كل المرضى». И пайхамар и дешнаш аларций, хӀора цомгуш волу стагана хьалха дог дахарна неӀарш йиллина боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, цхьа а цомгуш волу стаг кӀелвиса везаш вац-кх, шена дарба карор дац аьлла. «بل جاء عن عبد الله بن مسعود», оцу Ӏабдуллахьах лаьцна, Ибн МасӀуда дийцина хьадисехь деана, «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم», элчано элира аьлла цо: «ما أنزل الله داء إلا أنزل له دواء». Дала цхьа а цамгар йоссийна ма яц, цуьнан дарба доссийний бен, «علمه من علمه». Хуучунна хиъна иза, ай, оцу цамгарна дуьхьал долуш долу дарба муьлхарг ду, «وجهله من جهله». Цуьнах сонта хилларг сонта а хилла виснарг, ай, и хӀун ду ца хууш виснарг, и хӀун ду ца хууш тӀаьхьа а ца кхиъна висна иза. «ففتح المجال», боху, и дешнаш аларца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боьллуш некъ бу, «أمام الأطباء», лоьрашна хьалха боьллуш некъ бу иза боху, «ليبحثوا عن العلاجات الجديدة للأمراض المختلفة». Массо а кепара юкъайолуш йолу цамгаршна дуьхьал и молханаш лахар тӀехь цара къахьегар неӀарш дӀайоьлла боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «وأكد لهم», чӀагӀдина цо боху оцу лоьрашна, «أن العلاج موجود في الدنيا». Оцу цамгарна дуьхьал дарба хӀокху дуьнен чохь хилар чӀагӀдина цо. «لكن يحتاج إلى علم وبحث». Цуьнан оьшург хӀун ду хьуна аьлча, лаха дезаш ду-кх и боху. И дарба, массо а цамгарна дуьхьал дарба ду, амма оцу говзанчаша цу тӀехь лело дезарг хӀун ду хьуна аьлча, шайн Ӏилманций къа а хьоьгуш лаха деза царна иза, и лехча АллахӀ Дала سبحانه وتعالى карадойтур ду царна иза. فصار بذلك التداوي سنة نبوية. И вай дийцинчунца вайн билгалдолу, дарба лело дезар, и дарба леладар, и пайхамаран суннатех, صلى الله عليه وسلم, хилар билгалдолу вайн боху. ТӀаккха وصار المؤمن, бусалба стаг, Делах тешаш волу стаг, цо и дарба лахарций, леладарций مأجورا, Далла гергахь ял хир ю цуьнан боху. عندما يذهب إلى الطبيب للعلاج, хьо лор волчу воьдучу хенахь, хьайн дарба леладайта хьо воьдучу хенахь, хьуна а цунна дуьхьал ял хуьлу хьуна тӀаккха боху. ХӀунда аьлча пайхамаран суннат, صلى الله عليه وسلم, кхочушдеш и волу дела, иштта, كما أنه يبحث بسعيه للتداوي عن القوة والصحة. Шен дегӀан цамгарна дуьхьал цо и дарба лахарций цо кхин лохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, дуьххьара вай хьадисехь хьахийна долу, Делах тешаш волу, онда волуш волу, Делах тешаш волу муъмин гӀоле ву аьлла элира-кх вай. Шен и цамгарна дарба лоьхуш ведда леларций, цо шен дегӀе ницкъий, шен дегӀан могушалла лохуш и волун дела, ял ю цуьнан. ХӀунда аьлча гӀийла волчу муъминера чӀогӀа волчу муъмине дехьавала гӀерташ ву иза. Шен дегӀе ницкъ баийтина, гӀоле а хилийтина, тӀаккха оцу гӀийлачуьнга далур доцург дан гӀерташ ма ву иза. وهما مطلبان شرعيان. ШариӀато лахалахь аьлла, хьо тӀенисвина болу ши некъ бу хьуна иш и боху. Цундела فتعددت بذلك أنواع الخير في التداوي فما أبركها من سنة. И дарбанаш лахаре беркат кхин сов долу тӀаккха боху. Ахь хьайн цамгарна дарба лахар ял хилла ца Ӏаш, вукху маьӀна тӀе вай хьахийна долчуьнца хьо тӀенисварций, ма беркате суннат ду иза. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا. Нагахь оцу элчан, صلى الله عليه وسلم, шу муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу. Дала سبحانه وتعالى вочу цамгарех лардойла вай, сиркъо хьакхеллачу АллахӀ Дала оцуьнан дарбан тӀе вай нис ца деш ма дитуьйла вай. Дала шех тешаш болчу онда болуш болу муъминчарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.